Ideping sun. Nah, ané jani, Paman, ada dadi pakayunan aciné bakal jarwakang aci marepé tekenang Paman jak makejang. Apang tiling. Kéwala melahang konyén Paman ngrenga. Baos aciné katiba tekenang Paman ajak makejang. Bipraya manangun yadnya. Yén aci né pamekas jani, Paman, sing kaadéné mula kétoah bakal mapidadak nangun né madan yadnya dini di puri. Pangenteg linggih kang nami. Yadnyané né bakal tangiang aci sing kaadénén, Paman. Né marupa yadnya pangenteg linggih pamekasnyané. Sida ajeg kang negara. Tetujon aci sing kaadénén. Mugi riwastu yadnya pangenteg linggih sida katur, jagaté sida dadi ngamangguhang né madan rahayu muang rahajeng ka pungkur wekas. Sukerta rawuh kawingking. Majalaran ban bakti pangenteg linggihé, nyén to Paman, suéca Ida Hyang Widi Wasa, niwakang né madan kakertan jagat muang kadirgayusan, mantuka ring para sarwa praniné makejang, sida lantas jagaté mangguh né madan karahayuan muang karahajengan rauh ka pungkur wekas né acepang aci. Yan sami us saiga Kéwala, yén ajak makejang nyén Paman, subaktiné patuh tekénang aci. Saigum tekén né madan pidabdab ayu dini di puri pamekasan. Nyungkemin punan pakerti. Yén paman ajak makejang, masadana ban baktin pamané tekénang aji, kéto masih ring linggih Ida Hyang Pramakawi Agung, lantas paman né ulati gelah rikalaning gelah mapakirti di jagaté. Rehning iki yukti rahat. Sahananing né madan pidabdab ayu, sahananing né madan karya né bakal tangi paman. Nika mula tuah mabuat pesan. Né patut paman ajak makejang sida kénawak, kéto masih gelah muang baga wanta puniné uning. Kadiang punapa kang budi. Nah, men kéngkén. Keneh pamané pamekas ajak makejang. Paman Triana Patih pangabih linggih aji dini di Puri Gelgel, kéngkén kamirip keneh pamané jak makejang. Maka sami matur paman. Dereng rumasa candek punika. Dil pawecanan Ida Sang Nata, Ida Dalem Waturéngga maka sinami raris mabriuk matur panjak Idané dabdab alenan. Singgih Ratu titiang ngiring. Inggih, mamitang lugra, matur sisip titiang Ratu Batara Déwagung. Titiang sinami puniki wantah panjak Iratu, titiang sairing ring pidabdab Iratuné sané mautama.